Derby ass net nëmmen eng flott Stad, mee se huet och nach ganz aner Saachen ze bidden, zum Beispill hiren Adventure Park. De Roland Bosa huet hei fir eng 40 Schüler e ganz flotte Sportstage organiséiert. Oh moien, sidd dir och ënnerwee fir op d'Sportausfluch fir op Durbuy? D'Idee war déi Leiten, fir all deene Leit, déi während dem ganze Joer d'Sportsektioun ënnerstëtzen an déi mat der LASEL matmaachen an déi sech d'ganz Joer am Sport hir Punkte verdingen, fir deene mol eppes ze bidden. D'Idee wou hannendru stécht ass ganz einfach, fir hinnen éischtens Saachen unzebidden, wou se doheem net kënne maachen, awer wou se och eppes bäiléieren. An dofir d'Idee vum Stage, e Sportstage a keen Ausfluch. D'Leit hu sech wierklech engagéiert. Et ass och drëm gaangen, fir aus deenen all deene Sportler eng Sportsfamill aus dem LG ze maachen. An dat ass e bëssen d'Idee vum Projet. Voilà. Am beschten huet mir de Freefall gefall deen der do gesitt. Am Fong hätt ech mech net getraut dat ze maan, et ass just duerch eis flott Grupp déi mer haten, duerch déi gutt Ambiance an et war wierklech top. Den E vun AGE steet fir Entspanung. Wéi der um Hannergrond gesitt ass d'Via Ferrata, Ziplining, respektiv uewen am Park war jo esou Seilgarten wou och verschidden Niveaue waren. Dat heescht dat ass alles am Beräich vu Kloteren. Dann hate mer Kayak, wou ee konnt zu zwee oder eenzel am Kayak fueren. Dann hate mer nach de Mountainbike an jo owes war natierlech och fir e bëssen eppes gesuergt. Dat heescht do hate mer e klengen Tournoi organiséiert, respektiv mir sinn eng Kéier op Durbuy gaangen, fir och ënnerteneen e bësse méi convivial ze sinn. Wat huet där dann am beschte gefall? Ech mengen virun allem d'Vëlo fueren, well dat war wierklech, also misst een voll Gas ginn, virun allem fir matzehalen. Also op alle Fall eng schéin Erënnerung.